Pa Mollen, di Chief Minister, we na in na di chief negotiator na di just concluded tripartite committee, na dis di Chief Minister insɛf, we na David Moinina Sengeh, PhD, na dis i put togɛda. I de wit Dr. Samura Kamara, di signing of the document we fɔ prizɛnt to di prɛsidɛnt. So a go jɔs rid wetin di Chief Minister tɔk. Di Chief Minister se, "Today is a history day in Sierra Leone, thanks to the leadership of President Bio, as President Bio, Dr. Samura Kamara, leader of the opposition APC party, and I, as chief negotiator, signed and presented the tripartite report with about 80 shared recommendations as we will deliver." Wetin dis min? Di Chief Minister, we na in na bi di chief negotiator between di gɔvmɛnt ɔ di prɛsidɛnt ɛn di tripartite committee ɛn di opposition party, i dɔn risiv di dɔkyumɛnt yɛstade ɛn dɛn dɔn prizɛnt am to di prɛsidɛnt. Wetin na di rɛkɔmɛndeshɔn we de insay? I de abawt 80 rɛkɔmɛndeshɔn dɛn, various we dɛn bring kam ɔp. We dɛn 80 rɛkɔmɛndeshɔn dɛn ya so, if dɛn implimɛnt dɛn, i go ɛp Sierra Leone, i go ɛp ivin di pɔlitikal pati dɛn, di tu mejɔ pɔlitikal pati, bikɔs na dɛn ɔlwez kip fɛt dɛnsɛf. So naw dɛn ɔl tu dɔn go sidɔm togɛda. Dɛn dɔn aylayt ɔl di chalenj dɛn we dɛn bin dɔn de gɛt frɔm di past, previous ɛn prɛzɛnt. Dɛn dɔn put ɔl dɛn rɛkɔmɛndeshɔn togɛda. A tink dis na a momɛnt dis we dɛn ɔl fɔ bi ɔnɛst to dɛnsɛf ɛn implimɛnt dis patikyula draft dɔkyumɛnt ya, na di ilɛktoral sistɛm. If dɛn du dis, i go rili ɛp ɔl Sierra Leonean. So egen, if yu de jɔs de jɔyn wi, di chief negotiator, we na in na di Chief Minister, Dr. David Moinina Sengeh, i se, "Today is a historic day in Sierra Leone, thanks to leadership of President Bio, as President Bio, Dr. Samura Kamara, leader of the opposition APC party, and I, as chief negotiator, signed and presented the tripartite report with about 80 shared recommendation." So duya, mi fambul dɛn, a wan lɛ wi ɔl du wan tin naw. Ilɛkshɔn dɔn dɔn. Ilɛkshɔn dɔn dɔn, tripartite dɔn dɔn. Wetin wi ɔl fɔ du as a Sierra Leonean? Opposition, current government, citizen, participant, lɛ wi ɔl kam togɛda naw ɛn prɛshɔ di current gɔvmɛnt. Ɔl dɛn projɛkt dɛn we dɛn se dɛn de kam du, mek dɛn du am naw. Wi nɔ want fɔ de pan tɔk abawt pɔlitiks egen, dis, because politics is over. 2028 is coming. Ɛvribɔdi go wɛr in kap bak, i go to di pɔlitiks. Bɔt naw, lɛ wi ɔl kam ɔp togɛda ɛn kam di ɛnvayrɔmɛnt ɛn lɛ dis administreshɔn ebul implimɛnt ɔl dɛn projɛkt dɛn ya so. There is a lot of project we rayt naw, a lot of money pour in the country. Mek dis mɔni dɛn ya so naw, lɛ i ebul impact the life of Sierra Leonean. Na dis wi de kam fokɔs to naw. Wi gɛt fɔ de fɛn ɔt naw di projɛkt dɛn we dɛn de implimɛnt. Wi de go fɔ gɛt infɔmeshɔn ɛn de fɔ kam sheb am to una so dat una go no aw dɛn projɛkt dɛn de dɔn de ɛd ɔp, wetin ɛn wetin de apin de. Na dat na in i go kam bi wi mandet naw. Aw fɔ bring fɔ una governance to the people. We dɛn put di infɔmeshɔn dɛn de, wi de tek am naw, wi kam sheb am. Na dis wi gɛt fɔ de pan am naw, bikɔs wi nɔ want fɔ tɔk abawt ilɛkshɔn egen ɔ tripartite. Everything is over. Dɛn bot pati dɛn, dɛn dɔn kam togɛda, dɛn dɔn put kɔmpriɛnsiv dɔkyumɛnt togɛda we i fɔ ɛp wi ɔl na dis kɔntri. Nɔto wan pɔsin, wi ɔl. Lɛ wi prɛshɔ naw as a civil society group, as a journalist, as a member of citizen, as a stakeholder. Lɛ wi prɛs di current regime naw, mek dɛn implimɛnt. Ɛniwan we de dil wit lɔ, mek i go na palimɛnt. Duya, una we una ilɛktɛd palimɛntarian dɛn, una prɛshɔ dɛn, mek dɛn implimɛnt dɛn lɔ dɛn ya, bikɔs i go rili bɛnifit wi ɔl. I go bɛnifit di pɔlitishan dɛn, di sitizin ɔf dis kɔntri, ɛn di fyuchɔ pipul dɛn we gɛt fɔ kam, bikɔs dɛn lɔ dɛn ya gɛt fɔ dil wit dɛn tin dɛn de. So duya, una tɛnki, sheb di vidio. Egen, mek a tɛl una way wi disayd fɔ de bring gɔvanans to una, bikɔs dɛn de tray o, dat Ministry of Information, bɔt i nɔ inɔf. So pipul gɛt fɔ de fɔ sheb di infɔmeshɔn. So na dat mek wi dɔn se wi go du wi bɛst fɔ de du fɔ una. Bɔt di onli tin, unasɛf go de sheb am so ɔda pipul dɛn go no ɛgzaktli wetin de apin within di gɔvanans sistɛm. Una tɛnki ɛn see you in the next video.